Reisiselliteet ja Kristjan seiklevad mööda käänulisi mägiteid, mida külastavad igal aastal miljonid imekaunid liblikad. Isikesse Morelia külla jõudes heidetakse aga pilk kohaliku verise spordiala telgitagustele. Ning õhtul ootab õnnekütte ees üks eriti meeleolukas sihtpunkt. Seda jooki kutsuma tekiilaks. Hoogne ja humoorikas reisisaade Kaks kanget Mehhikos. Neljapäeval kell 20:00 loomulikult kolmes.